Bruh. Ayo, teman-teman, kita cocokkan kepala Thomas dan kawan-kawan. Here we go!